Si acaso bo no a nota, e temporada di yobida a cuminsa. Tin suficiente humedad den ambiente den na e area di actividad cu ta situa pabou di Aruba moviendo den nos direccion. E modelonan climatologico di meteo ta pronostica yobida awe y mayan. Spera ku djabièrnè ku djasabra ta bin mas humedat nos direkshon ku por indusí un yubida leve i breve i pasahero. Por simplemente akompañá ku lampi ku strena. Djadumingu modelo meteorológiko ta mustra ku e ta klaro op atrobe. Dus pero foral djabièrnè ku djasabra nos por spera awacero. Nos ta verwacht awacero entre dos cu cinco milimeter cu ta ongeveer modera. Nos a pas nos a yega na october cu ta e rain season dus ta eigenlijk normal pa october pa nos por haya mas awacero. Nos no por wak mas cu cinco dia cu e modelnan meteorologico pero climatologisch Oktober ta e begin di e regenseizoen. Dus klimatologisch nos por spera ku kompará ku sèptèmber nos por haña mas awaseru. Temporada di yobida lo dura te ku fin di aña i kuminsamentu di 2015. Meteo ta spera un temperatura máksimo di 32 grado i 27 grado mínimo. E sistema situá pabou di Aruba ta algu normal pa e temporada aki.